Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Shaumu syahri Ramadan mu'allaqun bainas sama'i wal ard, wa la yarfa'u illa bi zakatil fitri," atau kama qala alaihi salatu wassalam, wa ba'du. Yang tiang hormati Hadratul Mukarramin dan para asatiz dari Ikatan Santri Alumni Madinatul Ulum, Ketua Umum, Pembina, Sekretaris, dan sebagainya yang sempat hadir. Yang tiang hormati saudara-saudara dari Ikatan Mahasiswa Desa Motomaja. Niki peran, alhamdulillah, dikunjungi oleh mahasiswa, grup mahasiswa Desa Motomaja. Ketua umum malik hadir niki laguq nyebut dulu niki tau. Araq saq gagah niki silaq. Araq Ustaz Peri Irawan aran niki. Yang tiang hormati dane kepala dusun, bapak-bapak kepala dusun yang sempat hadir, dane-dane penghulu, bapak-bapak tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, penglingsir, sesepuh, pinisepuh, ibu-ibu sangadu tumuli saq tiang hormati. Singkatnya, hadirin wal hadirat, kaum muslimin muslimat, jamaah salat tarawih rahimakumullah. Karing sekali tengiring bareng-bareng syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq tiang pelungguh sami mauq betempuh, mauq bedait ke masjid saq mulie niki, alhamdulillah rame. Wah, setiap kali ojok Lombok Barat rame-rame doang tempuh, nggih. Ini ketua umum IMDN. Ini saq araq perbandingan antara Motomajan dan Desa Mariji. Mun Desa Mariji taoq maraq niki rame luar biasa. Nggih, alhamdulillah, semangat antusias ngajinya luar biasa. Dengan kembe matur maraq seguru, alhamdulillah, berbuka bersama, rame luar biasa. Nggih, kadang-kadang suku taoq ni berbuka bersama, berbuka berdua. Sehingga kembe bin bali sekeq, temui sekeq. Hanya berdua berbuka niki. Nggih, alhamdulillah di Dusun Peran niki betul-betul berbuka bersama. Ini merupakan nikmat yang diberikan oleh Allah. Kedua kali ngiring nyampeang selawat salam ojok junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena matur jamaah saq tiang hormati, selawat niki jabai Nabi. Sengaq kembe, salah satu saq jari andelan tiang pelungguh sami adalah selawat kepada Nabi. Edaq ie pegawean saq paling inan otomatis diterima isiq Allah Ta'ala selainan siq selawat. Dakaq saq riaq, dakaq saq ajum, dakaq saq sombong, demaq bace selawat, pasti sampai dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mele kenaq-kenaq uni, silaq. Nggih. Lamun mbin ajum, mbin sombong, mun salaq uni, jadi terima niki. Nggih. Nah, yang pemilih pekenaq uni niki ampure, jamaah-jamaah yang di Lombok Barat. Tadi pelan doang, kebetulan pelan doang buka niki silaq. Selawat ke terawih niki, mele pekenaq silaq nggih. Ada saq jeneng solah uni, uni solah, kemudian makna juga bagus. Ndiq salaq kan struktur kalimat, ndiq salaq secara pandangan ulama. Nah, iku nente ngaji niki silaq. Aku tiang takut bani nyogol niki, sengaq araq jamaah saq ndiq bot tekur terus nyengar. Araq kira niki kita. Mudahan saya dah sih. Nggih. Jamaah niki dipun tegur siq penyenger, suangkap silaq tuan niki kena. Nggih, nah, mudah-mudahan sampai mangkin niki laguq meten doang pelan. Lamun suang silaq pelan amaq kita penyenger niki sih. Napi unin lamun selawat, apa tak keliru mun selawat silaq. Sering tiang dengar di mana-mana niki, papa saq suruh berselawat si hadi. Niki bagus silaq nggih. Hukumnya sunnah. Ada syarat dari pelalang antara sembahyang saq pertama dan sembahyang saq kedua. Dia gawe disuruh baca selawat. Sehingga lamun sembahyang ndeq bedoe pelalang niki dimakruhkan. Maraq misal, dengan diri sembahyang Isya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Langsung nganjeng malik, sembahyang ba'diyah Isya, Allahu Akbar. Edaq-edaq anu baca-baca, maka hukumnya makruh. Nah, disuruh membaca di mana-mana istighfar, mana-mana selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu istilah sembahyang. Boleh. Nggih. Sing araq ulama masih saq ndeq maraq tiang pelungguh sami dadah sembahyang. Dong tiang pelungguh sami niki dengan diri salah sembahyang Isya, wirid dulu. Subhanallah, subhanallah, terus sampai 1002. Diuling dulu sembahyang ba'diyah, araq ulama saq nyengkali terus. Bikin nyengkali terus. Sembahyang ba'diyah dulu silaq, dengan diri sembahyang ba'diyah, baca selawat, kamal, sembahyang fardu. Dengan diri sembahyang fardu, baca selawat, langsung ba'diyah, sekali zikir, dengan kembi, dikan tau sitan zikir. Tasbih lasing 12 meter. Cek om silakan tasbih niki. Mu iye tutuq siq zikir niki, la ilaha illallah. Lamun nak jari sembahyang fardu langsung zikir, pira mau sembahyang ba'diyah? Nah, iye alasan niki sehingga bin pesubuq niki sekali wirid, baik urun terus sengker jam 12 malam. Ibu-ibu, ndeq lung ibu. Wirid banyak gitu. Nah, dan niki. Sehingga tiang pelungguh sami tidak bengaq, jamaah, lamun betempuh kance tuan guru saq maraq niki. Kadang biasa tiang pelungguh sami maraq niki, dadah ngiring biasa memakaq bedait, maka bingung, man. Kembina kena datang tuan guru siap balik, jadi benar tuan guru siap, nonton dulu siap. Kita harus mengkaji hukumnya bagaimana, boleh ndak seperti itu. Gitu. Jadi waktu saq tidak berselawat niki silaq, alangkah baiknya dengan suara yang bagus. Arti ndeq nyemprang. Keras didikan silaq, laguq ndeq nyemprang. Sehingga tiang pelungguh sami rata-rata ndeq demen kesemprak. Bukan Nabi ya demen. Itu doang ndeq demen silaq kesemprak. Lamun saq keras tapi solah itu bagus, ada dasarnya. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini disuruh niki si Hadi, apa dia jawab itu? Allahumma sholli alaihi. Nggih. Ini kan Allah lah. Nah, rejep bodoh niki dia nyemprang. Imam itu rejep kadang-kadang marah aku ini. Nggih. Nah, yang pun yang belum sami yang datar, kata niki. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina al-Mustafa wa maulana Muhammad. Dijawab, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Niku ni sama. Dong tiang pelungguh sami, iye salah kalimat ini. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina al-Mustafa wa maulana Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa yubarik alaihi. Nah, ini yang salah. Sedangkan awal niki gawe fi'il madi, fi'il madi doang, mun iye wa yusallim, gawe fi'il mudhari. Ndeq nyocok, maksud lamun wah fi'il madi leq awal, fi'il madi selapuq. Fi'il amar leq awal, amar selapuq. Mudhari awal, mudhari selapuq. Paham? Kurang solah sangkene, Allahumma sholli wa sallim wa yubarik alaihi. Kurang solah sangkene wa yubarik, tapi wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Nah, ada niki, nggih. Kance endah, kita perlu kerisaq pun serakal, gari-gari sangkene selawat. Lamun serakal niki lagi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ini. Girang di tengah jamaah kena marah niki. Laguq balik ini jamaah lagi ni. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Salah sangkene salim niki. Salah ni. Nggih. Sallallahu unin tunggak mesti salam unin putu. Lamun kena Allahumma salli unin tunggak, salim unin putu mesti lah. Niki secara ulama nahu. Walakin saq ngapal selawat, apa yang ngapal serakah. Araq tu bani niki ngapal serakah. Nggih. Nah, itu nih. Asyraqal badru alaina, la, la, la. Udah ini, la, la, dulu. Pokok sampai takon, separuh itu sila. Ini wah perhitung bener ndak kalimatnya. Uli lamun la, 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 aja salah niki sila, nggih. Ada petepeng lah unin niki. Jadi, unin saq tepeng lamun ke selawat tarawih niki, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Paham? Oke. Coba dadah. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina al-Mustafa maulana Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Nah, niki, lima biang dia rapi pada ini. Sangat komen selawat ini. Saq nomor 2, taun perlu tekerisaq ampure. Hah? Wah, enak tekerisaq. Saq nomor 2, papah saq araq sembahyang tarawih sangkene Al-Khalifatul Awwalu ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Amiril Mukminin Sayyidina Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, niki sila. Sebenarnya niki ndeq kanggo kene awwalu, harus kene Al-Khalifatul Ula, ini niki sila. Al-Khalifatul Ula ba'da Rasuli, jangan kene Rasulu. Ndak boleh. Sehingga setiap kalimat wah saq jari ba'da atau qabla niki harus bawa niki ba'da. Al-Khalifatul Ula ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Amiril Mukminin Sayyidina Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Gitu. Nggih. Terus Al-Khalifatus Saniyatu, jangan kene sani. Al-Khalifatus Sani. Salah itu. Sehingga lamun saq awal nine lapas, saq kedue niki harus nine juga lapas. Mbe tande saq nine, araq tulis ta marbutoh. Al-Khalifatu kan araq ta marbutoh tu. Nah, saniyatu harus saniyatu niki kalau kene sani. Nggih. Nah, terus salisatu, rabi'atu. Al-Khalifatur Rabi'atu ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Al-Amiril Mukminin Ali bin Abi Thalib. Niki aku ni jawab, karramallahu wajhah. Ini kena radhiyallahu. Gelar khusus beliau niki karramallahu wajhah. Napi sebab Sayyidina Ali kena karramallahu wajhah ni gelar? Sehingga beliau niki ndeq nuah pengandang muan niki ojok berhala. Sulit jijik silaq, ndeq nuah menghadap mukanya kepada berhala. Saq nomor 2, beliau niki sama sekali ndeq nuah girang medan setumbawaq tian niki. Berembe-rembe tenaq genit bingkawak doang, silaq ndeq selalu medan, ndeq maraq tiang pelungguh sami mengkuru-kuru. Nggih. Angkaq berembe dadan barang di ibu ni pade bekelombong, dadan silaq ndeq pade ngengan. Dung itu je lain dadan silaq. Anu lueq diriq berembe dadan sendiri bunyi silaq. Niki Sayyidina Ali diberi gelar karramallahu wajhah. Muka yang diberi kemuliaan oleh Allah, tidak pernah menghadap ke berhala, tidak pernah melihat kemaluan sendiri, apalagi kemaluan orang lain, termasuk istrinya, ndeq nuah nyeriuk Sayyidina Ali. Sehingga berembe hukum lamun nanggaq anu diriq? Makruh lamun anu diriq ni. Pade hukum barang nanggaq anu ibu masih makruh ni gitu ya. Saling tanggaq niki hukum mah. Laguq lamun di ibu pun nanggaq di haram niki sih. Jah lagi maq mule nanggaq kemaluannya, takaq doang lamun nanggaq masih makruh. Yang pun ibu-ibu ngon bejeluk, kena-kena tang bejeluk niki sila kan. Aran barang-barang pelungguh niki luar biasa, magnet yang luar biasa. Ndeq kanggo dijeluk ken leaq. Nggih. Walaupun saq takaq doang. Nggih. Harus segera takaq doang. Tak iman takaq bisa mengingatkan kepada isinya. Nah, yang pun harus bejeluk ku daleman, tau bejeluk nggih. Daleman tu muring Bali, tau bejeluk ni. Jah girang ngulu ke ruang tamu. atau jah girang pegaoh taoq barang gelungguh kance bapaq. Bahaye niki. Araq cerita. Araq cerita niki. Araq neq pengirupan yang pelungguh sami saq tunggawah niki silaq. Pokok saq ngulu-ngulu apa-apa niki deh. Muni walu belayar tuan beru cerita niki. Nggih, uli-uli belayar. Araq nggih tuan masih beru niki silaq. Itu pesilaq roah cerita. Kuasan pesilaq roah maraq niki. Aneh ku tuan, ngoneq dong ngerti tukang pesilaq. Aneh ku tuan, kelenang tentu si kiai-kiai saya. Oh, awak baik. Bukuh ni tamu di dalam bale langsung hebel liur beseroban. Ndeq nuan anggaq-anggaq. Dulu-dulu jebak, tepedas si tukang pesilaq. Ku tuan, ku tuan, dengan tukang pesilaq. Apa ini balik silaq? Araq dagang ketopong berinde ke Mekah. Kembi nama mbak itu ni, ah, gua side berinde ketopong. Astagfirullah, orang makan nangga sih. Nah, yang pun ibu-ibu ndeq pegaoh taoq barang-barang deh milik bapak, maraq niki. Apalagi bapak-bapak haji saya kembi, kita keliling si batur dalam silaq maraq niki, nggih. Nah, para jamaah saq tiang hormati, niki penting, penting yang pelungguh sami. Saq nomor berikutnya, saq perlu tekerisaq adalah waktu tiang pelungguh sami ngiring sembahyang sunat witir. Di beberapa tempat di Lombok Barat niki masih tiang dengar, napi uni, waktu saq sembahyang witir due rakaat niki, as-salata sunnatal minal witri rak'ataini jamaah rahimakumullah. Sudah benar niki. Bagus niki. As-salata sunnata minal witri rak'ataini jamaah rahimakumullah. Benar. Nah, saq kedue nggak salah. As-salata sunnata minal witri rakaah rahimak. Niki nih kena mina nih tapi langsung baik. As-salata sunnatal witri rakaah rahimakumullah. Sehingga satu rakaat itu bukan termasuk witir, tapi biaran witir. Lamun saq due bejulu niki dua rakaat yang termasuk daripada sunat witir. Sehingga witir niki bau tegawe banyak-banyak, laguq saq tesebut aran witir tolen adalah saq serakaat terputu niki. Saq serakaat niki. Yang pun kena as-salata sunnatal witri rakaah jamaah rahimakumullah. Lamun penutup. Lamun saq kedue niki, as-salata sunnata minal witri rak'ataini jamaah rahimakumullah. Nah, nggih. Munasab bisa dipahami? Bisa. Nggih. Para jamaah saq tiang hormati, mangkin niki ampure tiang inaq lueq lalo atur niki silaq nggih. Kembeq gawe inaq lueq lalo atur, periak ibu-ibu niki ngandu terlalu luas. Mau terus, tiang endah mancang kaq tuluq bale ade jam 3. Kelengeq rurung jamaah saq tiang hormati, kemuntung sapah nike. Pokok ndeq tao jelas, pokok silaq. Abi araq idap sakit ki, wah nike. Araq mupuk ujung nike silaq nggih. Laguq kembeq gawe wau-wau bae, isiq angen tojokon pelungguh sami. Nggih, pelungguh sami saq sangat berhajat, kadang-kadang ingin terhadiri maraq niki, padahal aku saq tao ajin lalu tuan tunjungi oleh ingin mulia saya. Datang kuli, bunyi dengan pelangi. Ampure. Kira-kira bejorak endah dulu-dulu niki, silaq ampure. Yang pun tidak tao matur sejeneng lantang. Napi kematur mangkin, yang berangkat dari sebuah hadis junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul beliau, "Saumu syahri Ramadhana mu'allaqun baina samai wal ardi, la yarfa'u illa bi zakatil fitri." Pegawean puase tiang pelungguh sami niki ngapung, tergantung antare selak langit dait dunie niki taoq ndiqman niki taek teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gare-gare kembeq? Gare araq sekeq pegawean aran teman gawe, yaitu zakat fitrah. Pade bareng tiang pelungguh sami kereng kesampean siq para ulama ken kubur. Ruhul mu'min mu'allaqun baina samawati wal ardi bidainin. Roh dengan Islam niki gentayangan antara langit dan bumi sebab utang iman terselesaian. Utang saq mbe? Utang saq pertame, utang saq kance batur. Yang pun silaq apik-apik, baik silaq deliq saq girang berutang, lamun bau. Sengaq kembeq lamun wah berutang, engat-engat catet geti. Aku wah berutang tun Muhammad Amin 500 ribu rupiah. Niki harus dicatet. Sengaq kembeq, eraq betul niki soal. Hatta walaupun nyinggaq jaum, nike harus hati-hati. Laun di muah muli, lemaq ambil lagi, lemaq ni. Nah, niki disuruh hati-hati. Nomor dua, utang saq ojok pun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbi utang? Puase. Tesuruh puase sebulan. Araq saq puase kubro, base nosan. Berembe ada puase kubro? Telu jelo awal, telu jelo akhir. Tengah je ada. Nah, ini utang tiang pelungguh sami. Atau tiang pelungguh sami ndeq puase sama sekali. Maraq usulan saoneq dengan kedulu niki siq sesambut. Isiq, nggih, araq jamaah niki, Abu Basar, muq berembe naninya. Araq jamaah dikan puase, dikan sembahyang, laguq nyokol zakat fitrah paling dulu. Berembe hukum niki silaq? Maraq atur sewali wah jamaah saq tiang hormati, lamun sembahyang niki taoq mendiq, maka selapuq pegawean niki ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarikus shalah la yu'ajiruhullahu alaihi min amali. Lamun sembahyang ndeq tegawe, selapuq nah pegawean niki silaq ndaq kena, ndaq manfaat. Mawinan niki segera, tak talu ati buat lalu sembahyang. Nggih, base Datuk Yasin dan gitu. Segera nak talu ati buat lalu base beliau. Am sembahyang, sembahyang itu aji murah diriq, ndeq aji murah dengan, maraq niki. Muq ie suruh nak solah dengan amal ibadah tiang pelungguh sami, saq lain-lain namun tuah gawe saran sembahyang, jamaah saq tiang hormati. Para jamaah saq tiang hormati, ie pengandikan Nabi, "Saumu syahri Ramadana mu'allaqun baina samai wal ardi." Puase tiang pelungguh sami niki tergantung antare selag dunie dait langit, ndeq niki taek, la yarfa'u illa bi zakatil fitri. Kecuali wah saq mulai nyelesaian zakat fitrah. Jadi zakat fitrah niki hukum wajib ke tiang pelungguh sami saq beduwi kelebihan. Nggih. Lamun jeleng, lamun miskin, ndeq, ndeq wajib, silaq. Laguq pokok naraq lebih hasil pedaran sejelo semalam niki wajib hukum tiang pelungguh sami yaq nyugul zakat fitrah. Saq jari zakat fitrah tiang pelungguh sami adalah makanan pokok. Lamun tiang pelungguh sami niki lombok, jari zakat fitrah adalah beras. Lamun batur tuan bor, ape jari zakat fitrah? Ambor. Lamun batur saq jari makanan pokok mulung, mulung jari zakat fitrah. Batur Mekah saq kurme jari makanan pokok, kurme siq fitrah. Nah, seperti itu. Nah, tiang pelungguh sami di Lombok niki saq jari fitrah adalah beras, sengaq ie makanan pokok maraq niki. Muq terus basen ulama, zakat fitrah niki harus diberikan ainnya, basen sekeq ulama, ndeq kanggo teuangkan, ndeq kanggo tesugul aji. Tapi araq ulama saq lain base kene, andai ne edaq makanan pokok susah didapatkan, boleh aji makanan pokok niki, nggih. Nah, berembe ukuran saq wajib nyukur siq tiang pelungguh sami? 2,5 kilo. Nggih, 2,5 kilo. Araq ulama base kene 3 kilo. Nah, niki jeneng tu bin pelebih takut lawan salah. Saran base Nabi niki so'an, base kendalem base Arab, 1 so'. Saran 1 so' itu kire-kire 2,5 kilo lah, maraq tiang pelungguh sami. Nah, niki harus diberikan. Piran waktu diberian, mulai demen aran tame bulan Ramadan, sengker tame imam penjelokan gaweq sembahyang Idul Fitri. Lamun nyogol sendiqman tame imam penjelok yaq sembahyang Idul Fitri, maka itu adalah sedekah, sedekah fitrah. Ie aran zakat fitrah. Laguq lamun nyogol suah jelo imam sembahyang Idul Fitri, maka sedekah biase jari sedekah itu. Ndeq diterima. Laeq Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu nangis, Sayyidina Utsman itu. Kembeq? Ngadu ojok Rasulullah, "Ya Rasulullah, tiang lupaq nyogol zakat fitrah oneq. Mun ane kene tadi jari raya." Ape base Rasulullah, "Andai maq nyebih doen siku Utsman, ie simaq kadaq zakat fitrah siku, ndeq pade pahale," base Rasulullah. Nah, yaq pun inget-inget niki silaq nggih. Zakat fitrah niki jangan sampai dilupakan. Lamun bo mangkin nyogol silaq, naraq ruan. Sai ndaq nyogol, ken batur-batur saq memang membutuhkan. Pilih kondisi, kendosen tiang pelungguh sami niki sai warga saq sanget gede membutuhkan. Nggih. Nah, niki leq dengarah zakat fitrah tiang pelungguh sami niki. Zakat fitrah niki kewajiban per individu bagi dengan saq bedoe kelebihan rezeki makanan. Araq jamaah saq kene mentok aku dikan wajib zakat fitrah, kun aku jari kembeq, araq nyadaq bedoe. Beras kedaq, pare kedaq, kepeng kedaq, takung doang padak sekeq kance Ineke tuh. Nggih. Terus edaq beras. Berarti bau kan fitrah aku jari meni sila. Nah, kedua tu, edaq manuk, edaq. Bembeq edaq, edaq. Terus sampi, nah iya benem iku no, iya niki. Ni ganggu maraq niki. Sampi nenem beras, saya dak makan sampi niki julung setoe sila. Wajib nyugur zakat fitrah. Jadi sealasan maraq sebelum niki edaq beras, edaq manuk, edaq aku, tahu-tahu sampi nenem. Milih niki nyugur zakat fitrah, oh ni ganggu niki sila. Harus nyugur zakat fitrah. Pira nuli tak nyugur zakat fitrah, jaq sai saq wajib nyugur zakat fitrah niki sila? Pertama, dengan saq ngaku diri Islam. Pokok sai-sai saq Islam mun ngaran diri wajib nyugur zakat fitrah. Mun araq dengan Islam ndeq milih nyugur zakat fitrah, diragukan keislamannya. Saq nomor dua sila, dengan niki beduin kelebihan makanan. Ande nak jelo lebaran niki, tao tereke, kelebihan makanan. Ande nak meriap jelo lebaran niki, araq lebih, nah niki yang dikeluarkan sebagai zakat fitrahnya. Kemudian selanjutnya, uliq syarat wajib zakat fitrah niki adin dait dua juzuk bulan. Akhir bulan Ramadan dan awal bulan Syawal. Misal, maraq saq baruq, araq dengan nine nganan, sendiqman magrib, sendiqman ngebang magrib uliq sugul anak, koaq, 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 anak langsung sugul. Nggih. Demen jelo ngebang magrib, mati, warnane syarat telu kali. Koaq, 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 mau mati. Bagaimana hukum anak ini? Wajib tepenyugur zakat fitrah. Sengaq bin dait dua juzuk bulan. Akhir bulan Ramadan, awal bulan Syawal. Laguq malem lebaran taoq nganan niki sila. Nggih, malem lebaran taoq nganan, sendiqman magrib uliq sugul, wah sejelo ngebang magrib kok mati. Nah, wajib penyugur zakat fitrah. Araq pertanyaan malik, berembe nani araq papuq niaq awak gabe pemitrah, awal puase taoq pemitrah, laguq demen wah tanggal 18, 19 bulan puase, muq mati, ninggal dunie, berembe jari zakat fitrah niki? Dihukumkan sedekah biasa. Nggih. Sengaq ndeq wajib zakat fitrah niki lamun ndeq dait dua juzuk bulan. Harus muq irupken akhir bulan Ramadan, awal bulan Syawal. Maraq niki, nggih. Niki tentang zakat fitrah saq gen tiang pelungguh sami berdasarkan hadis Deside Nabi tiang pelungguh sami saq mewajibang tiang pelungguh sami niki untuk zakat fitrah. Napi sebenar tujuan saran zakat fitrah niki? Kendalem hadis Deside Nabi tiang pelungguh sami ngandike, "Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri." Tewajibang, temanikan isiq Nabi tiang pelungguh sami niki yaq nyugur zakat fitrah. Jari apa? Tuhratan lis-shaimi. Yaq jari bersihang dengan-dengan saq puase. Apa nak tebersih? Padahal itu gawe puase ada saq bersih. Malik araq hadis niki, yaq bersihang dengan saq puase. Uliq napi? Minal lagwi war rafasi. Uliq uni-uni saq edaq kenan, care-care saq edaq kenan, war rafasi dait uni-uni kotor. Mungkin sekira maraq sampi di bawah polisi sampi nyumpak sampi. Niki ada. Iye gune zakat fitrah niki sila. Adi saq kembe, adi nie jari nutup kekurangan-kekurangan uwah beduni saq kurang solah, uwah berbuat saq ndeq bermanfaat. Niki jari nutup tuhratan lis-shaimi minal lagwi war rafasi. Iye jari nutup kekurangan tiang pelungguh sami, saq uwah gawe niki saq puase niki araq uni-uni saq ndeq ie, araq tadah-tadah saq bote gawe saq ndeq ie. Kemudian, wa tu'matan lil masakin, ie simaq nulung tiang pelungguh sami niki batur-batur saq sanget isiq miskin. Jadi saq ie bentuk maraq atur tiang saq jago pirang. Sebenar tiang pelungguh sami lamun puase niki araq saq tekemiliq gati sebenar. Napi? Adin tiuq perasaan beria gamaq ojok batur. Coba bayangkan, lamun tiang pelungguh sami ibu-ibu, lamun nyekaq puase ke luar berbidang. Ibu? Tedem. Wah, masa melomong-lomong, bayar dalem tedem berdua, ya Allah. Nggih. Aku idah berbidang lamun puase ke jelo. Lapah, nggih. Wah, jelas lapah, demi silaq lapah, melet nginem. Laguq tiang pelungguh sami selapah-lapah ke jelo niki silaq masih tenang, sengaq kembeq tumpaon itu abis merek adon-adon. Lain peso, lain kolek, lain buaq banti, lain emi, nggih ngadon. Tinggal maq nunggu ngebang doang, langsung sikat habis semuanya. Telang terus lapah dait melet nginem tiang pelungguh sami. Laguq berembe masyarakat tiang pelungguh sami saq anak yatim? Berembe masyarakat tiang pelungguh sami saq jeleng melarat, edaq dowe bandan, edaq kari beras, dan pedaran? Lapah, edaq harapan dan pedaran. Nah, die saq tiuq perasaan tiang pelungguh sami, girang gamaq alu nolong batur-batur saq membutuhkan. Mawinan niki jamaah saq tiang hormati, jabai abot besedekah ke dalem bulan puase niki, karena ini yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, perasaan saq periak ojokun batur. Ie gawe tesuruh lapah, suruh puase niki, adin saq tiuq rase periak tiang pelungguh sami ojokun batur. Dendeq girang pengeleng batur. Nikelah sereq kuning gorengan, empaq kolam, empaq segare kuning goreng, silaq. Memate saq pengatung buntut, mbai tetangge, niki sendiri, niki. Sengaq kembeq dosa, niki pengatung buaq banti, dengan milih pengatung kekun. Langsung balas dendam, purun silaq. Dia ganggu sama araq niki. Tujuan puasa itu adalah adil saq jiwe tiang pelungguh sami niki melahirkan sifat rahim, kasih sayang kepada sesama. Met nanggaq batur butuh, oh iya mah julu. Nggih, mun nanggaq batur edaq bawang, iya mah. Walaupun saiki edaq ade bawang, bih bagi julu silaq ade pengurus itu. Ade tebaraq ke pemaman, bih bawang, beli sendaq, nyerah pemaman ukurnya. Mun nie saq edaq bawang, edaq kepeng, silaq beli silaq. Apalagi edaq semame malik. Mun saya lu nyuruh. Nah, mawinan niki, tiang pelungguh sami tumbuhkan rasa kasih sayang tiang pelungguh sami kepada teman, kepada jiran, tetangga. Mawinan niki, lamun tengiring-ngiring sejarah Deside Nabi silaq. Sendeqman naq mulai buke Deside Nabi niki silaq, Nabi niki ngecek absen julu, wah nu pengatur name, name setoh. Saya naq buke nggih, base Siti Aisyah. Saya timuq ya wah pengatur, nggih, sampun. Saya baju wah pengatur, nggih. Selapuq nggih pengatur ya Rasulullah, munggah luaran mandi rani. Berembe ruan mandi makanan saq sinaq buke niki silaq. Ande naq ngoyong laluq kacan due Siti Aisyah kance Nabi, edaq sinaq berampuq bih. Isiq tan bibih silu pengatur batur doang. Ndiq maraq tiang pelungguh sami, ning kengkem-kengkem doang selapuq. Dakaq saq buaq banti yaq beruq piring dan minyak hondo julu jangan pinggir masak niki. Araq saq tan besedekah siq puninan juluan. Kanggaan piaq buaq banti yaq oning kene senine. Beruq piring, ngoneq laguq empat piring, beruq sedekah. Ha kecekat nia bah side di kaduah rasa, bila lalu sedekah. Nah, maraq niki ruan keadaan tiang pelungguh sami jamaah saq tiang hormati. Ndiq nie deke milik siq puase niki silaq. Nggih. Adil saq timbul rasa kasihan tiang pelungguh sami kepada teman, kepada jiran, tetangga tiang pelungguh sami, ini tak saling tanjaq, saling peliwat. Maraq niki. Kemudian selanjutnya, niki tujuan daripada sedekah fitrah atau zakat fitrah niki, adil saq ie jari nutup kekurangan puase, kemudian adil saq wujud nyate iriq rase periak tiang pelungguh sami ojokun batur, niki hasil daripada puasa. Kemudian saq terakhir, adil ndeq lantang laluq. Nggih. Sengaq mun lantang laluq tiang bade dem panggel kenang niki. Nggih. Saq terakhir, puasa niki napi sebenarnya yang diinginkan oleh Allah? Adil saq tiang pelungguh sami betul-betul girang berpikir, girang merenung. Ape gaweq lamun bejelo jamaah saq tiang hormati? Nike saq puase niki silaq. Pertame, ndeq medaran nggih. Ndeq medaran. Araq saq puase solah medaran? Berarti ndeq puase haram solah medaran, ya. Nomor due, ndeq tengenem. Timaq nedaq dengan ndeq tengenem. Nomor telu, ndeq mili begomet ojok ibuq. Ndeq mili tegomet siq bapaq. Libur wah niki silaq bulan puase. Nah, niki nyegat kembe niki silaq. Tiang pelungguh sami nyekam tesuruh merenung. Sai je ipiq sipaq saq bun gaweq saq maraq niki? Ndiq medaraq, ndiq ngenem, ndiq mele besenine, ndiq mele besemame. Sai niki? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami sedang mengamalkan salah satu dari sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tingkat ketakwaan tiang pelungguh sami terus nak berumbuq setiap saat, setiap waktu, sekian tahun tiang pelungguh sami puase akan nampak bekas daripada yastamiddu min sifatillah, fotokopi oleh sifat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki nyobaq gaweq siq tiang pelungguh sami, tidak makan, tidak minum, sehingga pantes manik Deside Allah Ta'ala ke dalam hadis qudsi, lamun puase siku je khusus untuk keku dan aku je bales, manik Allah. Sengaq kembeq? Sifat Allah bit nyobaq gaweq siq tiang pelungguh sami. Ade saq ndiq tiang pelungguh sami tetep mbe base kene berembe aran ruan sifat Neneq dikadu anak ruan niki yoh mangkin sengaq. Bin nyobaq dadar ndiq medaraq, ndiq ngenem, ndiq berhubungan suami istri, ini adalah bentuk zohir daripada sifat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie bin nyobaq gaweq siq tiang pelungguh sami. Sehingga lamun base Quraish Shihab ke dalam kitab beliau Tafsir Al-Misbah niki silaq, selapuq sifat-sifat Allah niki tesuruh praktek tiang pelungguh sami. Maraq misal Rahman. Napi kene Rahman? Suka memberi. Silaq, lamun araq doe banda ndeq nunah-nunah. Araq orang batur membutuhkan, berikan. Ndeq perhitungan bales ape ndiq, silaq. Yang penting berikan saja dulu. Kemudian Rahim, tiang pelungguh sami saling sayang. Tiang pelungguh sami saling periak. Niki adalah sifat Allah. Kemudian tiang pelungguh sami tesuruh nyobaq dadar, tidak makan, tidak minum, tidak berhubungan suami istri, mirip dengan sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan serapet dait Allah ye maksud niki silaq. Lamun tuah tiang pelungguh sami nyobaq ngamalang sifat Deside Allah, maka tiang pelungguh sami disebut sebagai orang yang bertakwa. La'allakum tattaqun, mungkin akhir ayat niki. Tujuannya adalah ade saq tiang pelungguh sami jadi dengan saq bertakwa, takut kepada Allah, cinta kepada Allah. Nah, berarti kena takut kepada Allah, takut taq langgar perintah Allah. Cinta kepada Allah, tiang pelungguh sami abot taq ngadiq mbe saq tesuruh temanikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah saq tiang hormati, ini bentuk-bentuk puasa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada tiang pelungguh sami. Saq paling penutup, masalah zakat fitrah saq oneq, nggih. Berembe tadah saq lamun ndeqman nyugut zakat fitrah, maka puase ndeq terima. Araq guru tiang laeq base, puase niki maraq ibarat kemanukan. Terus, zakat fitrah niki ie jari keleteq, kan base beliau. Kemanukan lamun ndeq duli keleteq, ndeq niniq nyower, ndeq niniq kesur terbang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq uliq naq iniq nyower adalah adin tiang pelungguh sami nyugul zakat fitrah niki, baruq tiuq keleteq kesaran puase niki dan terbang ke sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan menanti tiang pelungguh sami lemaq ketawa. Ie pengandikan Nabi, kelebihan daripada zakat fitrah niki adalah, "Man a'ta sadaqatal fitri kana lahu bi kulli habbatin yu'tiha sab'una alfan qasran." Sai-sai nyugul zakat fitrah. Nah, niki pahale ade beli angen bezakat. Nggih. Ade saq ndeq beketuan, bae. Ape je kena, ape je perlu je beli pahale dengan nyugul zakat fitrah? Bojaq-bojaq dengan Al-Quran edaq. Nggih. Ye base Nabi niki, sai-sai nyugul zakat fitrah. Yang tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq setiap biji batun beras niki, silaq. Satu biji batun beras niki yang tebales isiq 70.000 kasran, kute ke dalem surge. Satu biji. Pire biji batun beras ini, fitrah niki? Wallahu a'lam, ya, naon keluwi, silaq. Maka pahalanya sudah tidak bisa dihitung lagi, silaq. Maraq niki kehebat searah zakat fitrah. Satu biji saja. Bikulli habbatin yu'tiha sab'una alfa kasran. Yang tebeng 70 dise, 70 kute ke dalem surge siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tebales lamun tiang pelungguh sami nyugul zakat fitrah. Nah, niki tujuannya adeq saq tiang pelungguh sami tidak keredet-redet nyuwun zakat fitrah. Sehingga araq batur muslimin nulah lalo beras niki. Kaya beras lalo nabi uni. Nggih, bin nulah gati beras niki selalu anu penyugun dari zakat fitrah. Padahal sengker-sengker waktu terima isiq saq lain mitrah mesti ngecek sini. Mbi lah niki zakat sepira muni sini. Nah, niki gati tadah niki jamaah saq tiang hormati. Lamun tuah nyugun zakat fitrah, mun terima siq kiai niki lah nalun aneh. Mbi dia nak mbi, nyimpan manuk jagaan, ngemeq jagaan, jual jaga, itu adalah haknya dia. Kembi lalu itu campur tangan. Ui, lamun tuah nyugun, selesai wah tiang pelungguh sami. Tugasnya adalah mengeluarkan. Para jamaah saq tiang hormati, kurang lebih pelungsur agung-agung sinampura.